Naimbag nga daw, siyak ni Daniel, maragsakan at tanadanunan manen ti tiyempo ti Farmers Festival. Isu nga itata, umaydak manen kaduen kadat nga video, tayin tayo explore ti panagbiag ti Manalon, ken ti sektor, ti agrikultura. Di agrikultura ket makapaspasar ti naduma-duma nga problema. When narigat ti kasasakan. Indarigat pa'y ti COVID-19. Kasano nga ruden. Kasano nga rud dagiti panagbiag ti Manalon tayo. Kasano tay tulungan eto ekonomiya ken buong agrikultura. Kasano? Daytoy agrikultura ket isu ti kapatgan nga paggapgapuan ti amin nga banag nga mausar ti tattao ken ti buong ekonomiya. Kabinulig na daytoy agitoy banwar nga Manalon tayo. Isuda ti kapapategan tano awanda, awan ti maymula ditoy nabaknang adaga. So itata adak ditoy talon ken kadwak eto amak nga may samet nga Manalon. May saak Manalon. Isuda ket makawaga na banwar nanipot ibi aging gana itapanawen nga pandemya. Madida nga nagsardeng nga mga kem ti responsibilidad da tapno adda masagana nga maidusar iti lamisaan ti kada Pilipino. Amuyo ka di nga andalaing mulalat nga mulan? Ubrahin damet lang tinaduma-duma nga good practices tapno agbalin nga nasaya at dagiti mulmula da. Agmula dati sa basabali a produkto ang maibagay iti panawen ken kita iti daga. Madida nga agsardeng nga mangistimar ti nabaknang a kataltalunan. Agmula dati pagay iti panagtutudo, kalpasan ang makaani daket agmula damanen ti sabasabali, kas ti tabako, mais, sili, karabasa, tabungaw, okra, ken patani. Daytoy ket makunkuna nga crop rotation. Agusar damit ti bin-i nga certified ken maiyan natop a teknolohiya ti panagtaraken dagiti mulmula tapno ad-adu ken napinpintas ti anida. Handalay ang mula, agtaraken dabay. Karnero, kalding, piek ken manok, karabaw wenunuang, ken kuneho. Dagijay man ani daket agderetsyo di jay tandaan tapno may lako nga usaren ti tattao. May itad na nga pagsayatan na katakayo nga miyembro ti mes ang sanghe. Ako no daka magtaltalon baro. Lalo no membro ka ti may kung sang hera. Dakkel ti may tutulong ti gobyerno ti Batak para kami nga taltalon lalo ti panangitid ti ganagan, wen mabuno, kastamo ti bukal, dakkel nga tulong pada kang dagitang may kitad. Kuno da kami ti mamaruar ti data na rigat siguro nga makapagmula kami iti lalo kini iti hybrid nga bukal. So nga yaman mi unay iti panag gibumbunong iti gobyerno ti Batak baro. Agyaman tayo ti agtultuloy nga suporta ti gobyerno nga dadauluan ni Apo Mayor Albert Chua kay ti Department of Agriculture tapno matulungan ken may tag-ay ti biag ni Manalon. O di ba, isudabet lang orti nagaget, nasaririt, naanos ken nasalimet me. Numan pay rigat, panakabannog, panakaupay numaminsan iti mapaspasaranda ket agtultuloy dalata nga agubra. Kasta ni Manalon, kasta ni tatangko. Natipker iti uray ana nga tiyempo, lalo ita nga panawen ti pandemya. So itata, padayawan tayo man nga rod ken rumbeng ay kan tayo ida ti pambigbig, gapu ti kontribusyon da iti ekonomiya. Agbiag ti Manalon. Agbiag, syudad ti Batak.